Hello bayarok, jotono no lam sogani video bo tini ang norok ni bagai belai kheno naithok Sunday top collection to wi pheka norok tomung no painani musongoi tongo hinke ani video no puila ni simi paithak jora logirui nai tongdi hinke puila no sanai ani address angkha Khomolong Golachi Hatai Khomolong Park Onklok Phaising hinke tei chung home delivery bo khayo by post tei norok jesok kesalni ani video no nai tongphano tawana di chung all over India no home delivery khayo by post tei so wanana kokrei hinke te kaisa kok o screen no number rojak norok nugui mankhana omo ani WhatsApp number te call khaike bo mano hinke tabuk norok no kaham ke phone nai o pink color ni top no naidi busuke naithok oboni net asuke no naithogo ekdom premium quality ni net hinke angkhe to top no belai kheno jajaka norok tomong no paina no musong tongkhe dakti pha nangbai contact khaidi kitab khe te kaisa to number ni top naidi busuke naithok same design no haipano color simi difference iko same net no rojak naidi busuke naithok hinke angkhe to belai kheno jajaka ang tinini je top nokmani no haipano norok basade sajak sadi tamung norok naithok jagui tongkhe ang tei bo kobang tui phainai tini ta ang total norok no 5ta si phonok nai hinke iko naidi ang norok ni response nainai norok ni hamjakma busuk jaratei tini man ang nainai oboni response busuk jaratei phai hinke kobang phaio hinke ang tei tui phainai hinke abono norok daktei phat jajagui tongkhe mo limited stock si norok paimano hinke bayarok norok natai bahaina hai ang question khaibonai norok tabuk ani video no biang ni borok nai tong ano comment khlai sadi angbo saimana musongo ang baini bai tham nang haike sungka hinke norok ni response kaham no mano hinke tini bo sadi norok tabuk ani o blog no sabo biang ni borok nai tong comment khlai sana tapok di hinke phaidi tabuk te kaisa nailai sinai obo bo belai kheno naithogo design bo same color simi juda hinke tabuk to Christmas phai tongo norok Christmas o chama thei sikla rok baidi sarok tui khe belai kheno mosangnai angkhe to naithok jagui no omo hai same design no kaitham subrokha color simi juda khe hinke abono norok sitabok sasidi oroni bisingo bobono hamjak bobono chajak jeno painani musongoi tongkhe abono screenshot nawi ano WhatsApp or hodi hinke ang sanai amoni price hinke tai kaisa kok sate norok no ma sasinai ani oro rignai painai rok to contact khayo no call khayo no ano WhatsApp tui bo sunghoro tei direct call bo khai sungo hinke aro ni bisingo no khorokso nang nungya borok chelarok bo call khayo amoni bagai ang waisa busuke mode off ongoi thango ani mobile no flight mode roima tongo hinke a jorao no khorokso nangnai borok ekdom urgent nangnai borok rignai blouse nangnai borok call khai manya no switch off borok bo mano abo waisa wisu ang mode off phoro flight mode roi tongmani kok no si sawa abo norok ano available mannai hinke WhatsApp tei norok jefro contact khaina musong khaimano ano screenshot nawi omani price busuk ni sungdi hinke ang sanai ang jotono no reply ruo hinke aboni bagai norok no sabai sukrobi sai romanchi waisa wisu switch off manphano norok khata baidi ano WhatsApp tei ang bai kurungdi hinke tabuk tei kaisa top nailai phaidi mo hinke yaktok pura haipano ang hinke to kisa kolok aboni bagai ani oro thengko ko khai yaktok ongoi tongkha yaktok asuk log ya hayongoi tongkha ani height ongkha 5.7 feet ani bagai omoto m size hinke bani size ni sumania aboni bagai yaktok kisi sa bara hayong kaipan kok koroi norong ni hinke ojon ongnai oboto nailai bai grakha hinke phaidi tabuk tei kaisa nailai nei abongkha unique design taisingni bai kisapano solia iko naidi tolao bo bethe khai subjak tei oboni net bo belai no naithok taisingni jat no haipano amokhe white color bai rojak net iko naidi amoni design hinke amta haike net rojak hinke norok bahai nangjaka sadi amoni size ongkha m ani aro hinke to m size hinke kisa chino chikono iko hinke ayang back side to hinke bow type haike rojak
hatorjak tai faida haifano naithokno obo belai no bwskango norok chumkhe markheno chwnanai omo soprono direct pet dui subjak blouse soma haike so norokno jotono details sabaikha norok sitabo oroni bisingo bubuno chajagui tongkhe dakti phafat ang bai kurungdi hingkhe abono tini nani video sukjak nong sinai norok bai malai ni next video bye bye.